Есыҽны 47 шықәса инарзынаԥшуа ихалаҭ шкәакәа ааишәҵаны Маврик Чагәаа ахәышәтәырҭа дааҩналоит. Иара инапаҵаҟа аус зуа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи ҭаацәарак реиԥш иҟоуп. Ашьыжьтәи реизараҿы иҷаԥшьоз аҳақьымцәа изеиҭарҳәоит аҵых шымҩаԥысыз, ачымазцәа рхы шырбо, уадаҩрак ыҟоу иҟам. Арҭ ахәаԥшцәа рзыҳәан ицо, Аиеи, еиқәшәоуп, зегь ҟаҳҵеит. Анаҩс ареспубликатә хәышәтәырҭа аԥҟара ҟәша аиҳабы Маврик Чагәаа ачымазцәа дрылсуеит, ргәабзиара дазҵаауеит. Шәхы шԥажәбои? Ибзиоуп, иахьа хар сымаӡам. Аҳа. Ахьаа ҳәа акгьы ыҟам? Ахьаагьы маҷуп. Ахьаагьы маҷуп. Бзиоуп. Ус шәыҟазар, шәеиӷьхазар шьҭа, шәоуҳажьыргьы ауеит. 47 шықәса иалагӡан Маврик Чагәаа зыԥсы еиқәирхахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Имаҷым иара убасгьы иԥышәа змидахьоу аҳақьымцәа аҿарацәагьы. Аҳақьым иҳәоит изанааҭ иара ишиԥсҭазаароу, зегь раасҭа ицәыуадаҩуп аибашьратәи ашықәсқәа раан иҩызцәеи иареи знысыз амҩа алацәажәара. Усҟантәи аамҭазы зегьы аӡәк иеиԥш ҳаҟан. Ҳанақәшәа, амедицинатә маругақәа ракәымзаргьы ҳхы иаҳархәоз, ҳус наҳагӡон, иҳәоит иара. Зегь раԥхьа инаргыланы аибашьра ҳхы аҳгаӡоуп сгәаҿы иаанханы иҟоу. Акгьы ҳамаӡамкәа, џьабаа анаҳбоз, Даур Гәыргәлиеи сареи Џьгьарда ҳалагеит аусура агоспиталь аҿы. Убра аус еицаҳуан аибашьра, уа нас Тҟәарчалҟа сиасит, убри аибашьра ашықәсоуп иаҳа сгәаҿы инханы иҟоу. Хәархьла операциа ҟаҳҵон. Ак ҳамаӡамызт. Аибашьра анцо иумала аџьабаа убароуп, убри ҳхы иархәаны аидгылара ҳаман. Ҳара аибашьра аныҟаз аидгылара иҳамаз, ҳара аԥсуа жәлар зегьы, ҳара ҳақьымцәа ҳақәхала ҳакәӡам, ажәлар зегьы иҳамаз аидгылара иахьа иҳамазар, даара иаҳа ҳаиӷьхон. Маврик Чагәаа изанааҭ ала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьан, дыҟан Урыстәыла, анаҩс Очамчыра, Тҟәарчал, Аҟәа. Иара игәы иалан иҳәоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәыла аҵара зҵоу аҳақьымцәа рыԥсадгьыл ахь ишыхнымҳәуа, уи ҳәарада агәабзиарахьчара ишаныԥшуа. Араионқәа рҿы ахирургцәа зынӡа рхыԥхьаӡара маҷуп. Иааиз аҿар аус руеит, ибзиоуп, аха абри иаҳхыз ашықәсқәа рҿы, хәышықәса раахыс аӡәгьы дхынҳәӡом. Урҭ исзеилкаауам, аҵара ицоит, аҵара арахь ихынҳәуа маҷуп зынӡа. Араионқәа рахь аус иҟаӡам, хирургиа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Араионқәа, Очамчыра араион аӡәгьы дыҟаӡам, Тҟәарчал аӡәык-ҩыџьак роуп иҟоу. Аҳақьымра ианалух, ачымазаҩ аԥхьа инаргыланы ачымазаҩ узхәыцроуп. Уахынла ыҟаӡам, ҽынла ыҟаӡам. Иахьа-уахеи аҳақьым ачымазаҩ угәы дҭазароуп. Маврик Чагәаа иазгәеиҭоит ииубилеитә мшныҳәа, 70 шықәса ихыҵит. Ари арыцхә идырныҳәалеит уи иколлегацәа. Маврик иҩызцәа ирҳәоит еиԥш-зеиԥшу аҳақьым иԥшаара шыуадаҩу, изанааҭ иԥсҭазаара шахҭниҵо, дышуаҩы маншәало. Аусураҟны даара дыџьбароуп, избанзар акы иагниуӡом. Амедицина иқәра, идырра зегьы иара иақәҵаны аус иуеит. Иахьа 70 шықәса ихыҵит, аха ари 70 шықәса ихыҵит ҳәа ҳазҳәаӡом ҳара, избанзар ҳа дҳақәушәа, макьана дыҷкәыноушәа, уаха џьара хьанҭа чымазаҩык дааргаргьы, аԥхьа иҭҟьан иааиуа иара иоуп, ҳиқәгәыӷуеит. Иара аоперациа даҿымзаргьы, абри аоперационный блок дахьыҩноу, убри ҳара иҳахәоит. Аԥышәа ду змоу ҳәа дыԥхьаӡоуп, аӡәы ҳәа дсыԥхьаӡоит сара, Маврик Акакь-иԥа. Аҿар иааиз, ҿыц иалган иааиз, иара иидыруа зегьы-зегьы рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа риҭоит, ирыҵеиҳәоит, даргьы ирыдыркылоит ибзианы. Коллеги и пациенты знают, что в любое время дня и ночи он откликнется на их просьбы и придёт на помощь. Его имя вписано золотыми буквами в историю медицины Абхазии. От себя хочу поздравить дорогого Маврика Акакича с днём рождения, пожелать ему крепкого здоровья, кавказского долголетия и дальнейших профессиональных успехов. Маврик Акакь-иԥа иҳәоит, аҳақьым изанааҭ алызхыз ауаҩы еснагь аҵара иҵалар шакәу, ауаа ргәабзиареи рыԥсҭазаареи инапы ишану. Машәырла ари азанааҭ иазааиз уаҟа дзаанхом, иҳәоит аҳақьымра зыԥсҭазаарахаз Маврик Чагәаа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.